Mae Plas Gregynog yn adeilad eiconig ac fod o waliau du a gwyn yma yn atgoffa rhywun o arddull adeiladu tuduraidd, concrit di'r tŷ yma wedi'i beintio i edrych yn debyg i hen dair ardal. Pam fod gymaint o blastau yn llawn ysbrydion? Am fod hen lefydd dyn nhw yn unig, neu os ar reswm arall? Mae un theori ddiddorol, sef bod perchnogion y tai yma yn dechrau straeon am fwganod ac ysbrydion i greu rhyw fath o system ddiogelwch yn y dyddiau hynny lle oedd bobl yn ofergoelus. Am fod gen bobl ofn ysbrydion ac yn y blaen, bys nhw'n cadw draw a fydd yr holl drysora y tu mewn yn saff. Ond, di hynny ddim yn esbonio'r holl llygad dystion chwaith.